Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka bika an tusalliya wa tusallim ala sayyidina Muhammadin wa ala sairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihim wa sahbihim ajma'in. An tu'ammira nahdatal watani wa nahdatal banati bi furu'ihima ila yaumiddin. An tansurana wa taftah alaina wa tarzuqna wa tahfazna wa taghfir lana wa li jami'il muslimin. Ya Allah, ya Hayyu ya Qayyum, la ilaha illa anta. Allahumma 'allimna ma jahilna, ma nasina, wa fahhimna ma la nafham, wa zidna ilma, wa alhiqna bis salihin. Allahumma 'allimna ma jahilna, wa zakkirna ma nasina, wa fahhimna ma la nafham, wa zidna ilma, wa alhiqna bis salihin. Allahumma 'allimna ma jahilna, wa zakkirna ma nasina, wa fahhimna ma la nafham, wa zidna ilma, wa alhiqna bis salihin. Allahumma astur aib syekhi anna, barakata ilmihi minni. Allahumma astur aib syekhi anni wa la tuzhib barakata ilmihi minni. Allahumma astur aib syekhi anni wa la tuzhib barakata ilmihi minni. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Pengajian yang akan disampaikan oleh Mukarram Bapak Tuan Guru, kepada beliau kami atur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatul mahmudatu lil muttaqin. Wa la udwana illa 'alaz zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man intasaba ilaihi. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wansur wahfaz wa ayyid nahdatal watani bil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wal muslimin bi ulumihi fid daraini. Amin. Qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, allazi rawahu an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, "Tuba liman bata hajjan wa asbaha ghaziyan. Rajulun masturun zu iyalin muta'affifun qani'un bil yasiri minad dunya yadkhulu alaihim dahikan wa yakhruju minhum dahikan, wallazi nafsi biyadihi innahum humul hajunal ghazuna fi sabilillahi azza wa jalla. Itu. Manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Tuba liman bata hayyan hajjan wa asbaha ghaziyan." Tuba artinya sangat berbahagia, sangat beruntung. Itu toba, tuba. Mungkin diambil dari kata toba. Taubat ya baik kan. Nah, tapi diambil isimnya mengatakan tuba. Alangkah baiknya, bagusnya, berbahagianya, beruntungnya liman asbaha, liman amsa ghaziyan, bata hajjan, yang sudah haji. Nah, itulah maksudnya. Bata hajjan, cara arti literalnya ya bahasanya yang menginap dalam keadaan haji. Dia tahu ya arti yang dengan menginap haji. Jadi maksudnya adalah dia sudah berhaji. Wa asbaha ghaziyan, dan pagi-pagi ia berperang sabilillah. Artinya dia sudah melaksanakan perang sabilillah. Perang sabilillah di sini, kalau arti maksud hakikinya perang sabilillah adalah berperang melawan orang kafir untuk menegakkan agama Allah. Itu tentu terjadi di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan sekecil, sesempit itu bahasanya. Artinya, dia tak mengatakan mata fisabilillah atau dia berjuang qatala fisabilillah. Dia ini asbaha katanya. Artinya mauqne berjuang di jalan Allah secara makna maksud itu. Adeqne bau sampai sekarang. Tidak mungkin Rasulullah itu akan bersabda hanya terbatas masa hidupnya saja. Tapi dia pakai kata-kata sabilillah. Sabilillah itu secara umum adalah berjuang karena Allah. Setiap orang berjuang, mengorbankan diri, jiwa, raga, harta untuk memajukan agama Allah, itu sudah namanya sabilillah. Makanya ulama Mesir, kata bapak orang saya dulu, ulama-ulama Al-Azhar mengartikan di dalam zakat yang di sana fi sabilillah, tidak terlalu picik mengartikan hanya orang yang berperang, membunuh orang kafir, pergi perang untuk memperjuangkan agama Allah. Itu terjadi dulu di zaman Nabi. Gitu. Makanya supaya dia relevan bahasa ini, tidak mengatakan fi dinillah. Dia katakan fi sabilillah. Dia katakan dalam jalan-jalan menuju ikhlas kepada Allah, jalan menuju untuk mengembangkan agama Allah. Jadi lafaz umum, sehingga dipakailah zakat sabilillah itu bukan hanya orang berperang melawan kafir saja. Memang dulu zaman Nabi memang demikian, tapi lafaznya tidak sepicik itu. Maka diberikanlah pengertian pada ulama-ulama dengan ijtihadnya, tentu dengan ilmunya, maka bukan membelok, menambah atau mengembangkan arti sabilillah itu dengan segala macam perjuangan yang menuju untuk mengangkat agama Allah. Termasuklah orang-orang pelajar yang pergi menuntut ilmu agama dan juga orang-orang yang membangun madrasah yang semata-mata untuk menyiarkan agama. Ye leman bait ampun. Zakat sabilillah bisa bukan dibelok, tapi bisa dikembangkan maknanya. Tetap arti yang semula. Kalau kita mengatakan membelok, berarti sabengan ndeq. Itu. Andi naraq tu Palestin dan perang melawan orang Yahudi, ya masih dipakai untuk sabilillah itu. Malah itulah yang hakiki. Itu. Ndaraq terdait dengan perang melawan kafir muslim sekarang ya hanya di Palestin. Yang lain-lain kan perangnya perang biologi, perang politik, perang, iya bukan perang kan. Perang bela negara, dia perang bela Islam kan. Tapi kalau Palestin itu kan nyata-nyata dia berhadapan dengan secara fisik gitu, terkadang itu parane kuat dengan Palestin kan. Dengan senjata seadanya masih sampai sekarang. Kecanggihan apa? Kecanggihan senjatanya orang Israel yaitu luar biasa. Lalu masihnya kena itu. Andai secara akal lain habis dengan Muslim Palestin. Sini golong ni. Ya. Tapi walaupun demikian ya, Allah Maha Besar. Batu bat dengan kami bedil meriam batu kan lewas ni. Lawan si bedil. Ndeq takut. Kalau kita lihat di TV itu kan. Ya. Batu kan lewas-lewas kan akan. Usah si lawan tentera bunyi ya. Jamak-jamak. Ndeq takut mati. Yo mati jaq kan. Ndaraq ndeq mati, mati jaq nani ndeq mati eraq segeunin badeng jaq kan. Nah itu. Nah, bajang-bajang nu paleq ni. Tentera-tentera Israel dengan selekaq bedil. Muni ya gandeng jauh isi batu. Batu si melewas. Nah, luar biasa apa beraninya itu. Nah, itu. Dan tahu hebat enggak cerita lagu Allah alam. Kita ndak pernah ke sana. Di menaraq batur mati, nie bait senine, nie kancen merariq terus. Endah. Ain adeq saraq runguq, adeq ndaq naraq lueq lalo balu. Nah itu. Bisa anu, bait seninen batur artinya dia kawini ya. Anu, bait seninen batur ya seninen. Kedung saq kanggo ni nah kan. Sana dia praktikan. Nah, itu. Ite kanggo ni Indonesia lagu kelueq syarat. Nah, boleh bagi negeri. Nah, itu. Syarat yang paling anu, yang paling tidak masuk akal dalam agama, oh, ini kita merintah itu soal. Merintah jalan ini. Ya, itu. Mengesahkan kawinnya orang kedua dengan yang kedua dengan syarat tekenan istri pertama. Kan itu baru sah. Ndeq mele jaq, ndeq, wah. Ndeq mauq jadi senine resmi, nyebut-nyebut doang senine. Anu, nikah siri di bawah tangan. Nikah, anu, akte kelahiran anaknya tidak dapat. Kalau dia nanti meninggal ayahnya ndak dapat warisan. Istri ndak diakui walaupun sudah dikawin oleh walinya. Nah, itu. Syarat yang inilah yang dikatakan bid'ah dalam agama. Mensyaratkan sesuatu yang tidak punya syarat. Ini batas ibadah dah yang barang bid'ah. Ya, Batur-batur kan. Ini bid'ah ini yang ja'ala syurutan lam yakun inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam inda wa indallah rabbi. Nah, itu jadi tidak ada. Ndeq araq dalam kitab, mbe-mbe kebeleq kitab, ya kena syarat sah nikah yang kedua adalah harus ada tekenan nikah yang istri yang pertama. Iya taun bau lalu angin dengan nine terus. Nah, ni ya sepang nani nine. Nah, itu yang lawan ni sana. Sepertama tie kan. Itu yang lawan. Namun ndeq mele nekenan ni jelaq mate sekedue tiang. Pasal meleq semame. Oh, ni. Waget mbai tu meleq semame, gagah aran semame ni. Bukan jangan kanggo japaq dengan ni kanggo. Kan menu. Iya tandon gagah lamun lueq dengan meleq dengan. Ndeq dengan meleq jaq. Itu memang berayean laeq. Laeq lagu. Berayean laeq mun mesaq meleq dengan nine no, kah meleq. Ketuan ke ikhlas lalo jage wallahu alam. Dintok kene jadi engkah. Ndaraq ta, araq ta beraye misalnya aku. Iya, ndaraq. Mesaq de doang. Oh, ni. Ikhlas gati ya berdiri dulu kan. Hah? Oh, mesaq meleq am. Nggih mesaq am dah. Ya Allah, dong deraq lalo nine nine. Ndeq bilang kanggo, aku enggak aku kanggo am. Enggak aku kanggo am. Nggih enggak. Ya Allah, burung engkah ke. Anu deraq lalo aran nine ni. Ngapa tu kelebihan ni? Dah kanggo seke-seke. Kan? Ndeq kanggo seke-seke japan. Japaq te. Sang ite bakat side segeger jage. Kan meno. Oh, nyalaq. Burung. Pasal lueq no meleq ino, Bu. It kanggo wite mau kan begaq mau idap te. Anu. Ni je pun tak bilang kanggo seke-seke. Mule secara akal, secara akal lagu. Secara akal ni. Demen temeleq semame sedengan lain, et syukur baca alhamdulillah. Beraye semame. Alhamdulillah. Berarti araq dia meleq semame si aku. Hebat semame. Due telu meleq semame. Bulan hebat semame. Mun ndaraq pegang kanggo semame, enggak-enggak nie. Ndaraq gati-gati semame nenu. Ndaraq kelebihan ni. Ni bakat-bakat si jarang goyang jage sin bakat. Ni lepas. Ha. Bakat si senja, anu, segeger jarang goyang jage mun meleq. Tak bilang kanggo ya semame seke-seke mesaq. Muji apa tu? Meno julu kan. Pasal lueq dengan kanggo dah. Ni jaq sepeng. Lueq dengan kanggo. Kena oh mau kena lueq dengan kanggo eh. Meno mule. Anu. Nah, meno ni terus kembali ke baru. Sai kira-kira ni sai paling hebat tidak umparan diri kan? Kan senine pertama paling hebat. Wah, saya punya kuasa sekarang. Mun ndeq aku tekenan jelaq mate. Ha, itu yang lawan. Oh, ni kan? Mun saq nine pertama. Saq nine. Tidak ingat bahwa ada Allah di atas dia. Ha, di narak orang. Bukan wanita itu punya kuasa. Allah ada kuasa. Dia kena aku pun kuasa nani. Salah itu. Nah, itu. Tidak ingat bahwa Allah punya kuasa. Bu meni uni lemaq peraturan neneq. Leq jelo kiamat, misal ni. Kan neneq telawan. Meni manik neneq lemaq. Tidak boleh istri pertama masuk surga kecuali dengan tanda tangan istri yang kedua. Apa yang terjadi? Apa yang terjadi? Tidak boleh istri pertama masuk surga kecuali dengan tanda tangan istri kedua. Kira-kira mele senine kedua ni. Laeq je, laeq bae kalau ke kedeq em. Ane, adiq ane tekenan ke. Maaf, salah di dunia tidak ada maaf bagimu. Tunda masuk surga. Mau kecelik-celik kaya senine pertama. Seninah kedua cegrik leq sorga kance semamen, nie masih gingiq teduah. Ndeqman tetekenan siq istri kedua. Kenapa? Laeq ndeq bene tekenan. Laeq banyak anak kerayari. Neke arisan ndeq mauq, ndeq takuq jari senine, ndeq takuq anak siq pemerintah, larang kamu ndeq mele tekenan. Dan jaq jelaq adem ndeq istri anda masuk sorga kamu. Nah, berembe? Maaf kira-kira, dia milih maaf. Tidak maaf di sana. Tunda masuk sorga selama itu contoh, belum tentu benar, tapi seperti itulah bisa jadi. Nah, itu. Kan? Bisa jadi al jaza min jinsil amal. Nah, itu. Pekerjaan itu, balasan itu seperti pekerjaan. Kama tadinu tudan. Sebagaimana kamu memperlakukan orang, demikian kau akan diperlakukan. Jangan enak-enak olok-olok orang, siksa orang, ataupun sakiti orang. Nanti kau akan dilawan, dibalas dengan kama yadinu tudan, kama tadinu tudan. Sebagaimana kamu memperlakukan orang, begitulah kamu akan diperlakukan. Nah, itu. Girang tiur dengan, girang tiur siq dengan. Girang sumpah dengan, girang sumpah siq dengan. Girang takalan dengan, girang tampar dengan. Girang celaq dengan, girang tecelaq siq dengan. Nah, itu. Jadi, itulah namanya ndaq mele mesaq doang paran diriq tehebat lalo betul. Tidak tahu bahwa Allah Maha Adil, Maha Kuasa, dan nah, ni sawah dengan ni, sawah dengan kalimat ni, boleh maq bun lueq akal ni, baduq semame jaq. Iya, lueqan dose siq dengan saq enti, dia dengah. Sebab anu kan wah ngaji dengan te. Berarti ndaq mengamalkan ilmu. Dengan saq ndeq naoq, ya kan ndeq naoq arane. Nah, laguq saq naoq, kayo ni kene mahat baru. Kadang-kadang mahat banat, tuli mahat. Nah, ni kadang mahat banat, kati kamu ndeq tao lemaq, kamu belian dose siq dengan lain. Sehingga kamu ngaji, kene. Kamu tao me agame. Belian dose ni, lantaran ndeq namalang ilmu. Nah, sehingga bait teleman di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipanggil istri-istri beliau. Ya nisa an-nabi, lastunna ka ahadim minan nisa'i. In ittaqaitunna wa ati'na Allah wa rasulah. Hai istri-istri Nabi, kamu tidak sama dengan wanita-wanita lain. Kalau kamu berbuat baik, kau akan diberikan oleh Allah, yu'tauna minkum ma ajran, ajra marrataini. Dua kali lipat pahalanya. Tapi awas kalau kamu akan berbuat jahat, juga akan dua kali lipat daripada istri-istri yang lain. Nah, jadi istri Nabi, kalau begitu dia hebat, dua kali lipat. Dan kalau dia berdosa, dua kali lipat juga. Nah, itu entar ke. Iya, dua leman baca baru, karena dia lebih tahu, lebih hebat istrinya Nabi, maka begitu. Dia yang berbuat salah dua kali lipat. Nah, sehingga iya nao. Nah, itu jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan sesuatu itu dengan, apa namanya, tentu dengan sesuai dengan kekuasaannya, dengan keadilannya. Nah, jadi kembali kepada yang tadi, bahwa, apa namanya, orang yang perang sabilillah itu tidak ada sepertinya sekarang, kecuali hanya kita tahu di, menurut berita dalam TV, ke dalam radio, ke macam kan, yang perang sekarang, yang melawan kafir muslim adalah hanya Palestin yang kita tahu. Yang lain-lain ndak. Misalnya di apa? Di Uyghur, misalnya di Cina, Xinjiang, Cina. Itu jadi tindas, bukan melawan. Dibunuh orang Islamnya dulu. Nah, tapi kalau di Palestin itu ya melawan dia. Makanya melawan inilah tempat nilai lebihnya. Gitu. Melawan kalau dia mati, tentu itulah yang wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillah, liman yuqtalu fi sabilillah amwat, bal hum ahyaun. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل هم عند ربهم يرزقون. Nah, itu. Jangan kau katakan orang mati sabilillah itu mati. Tapi itu masih hidup. Itu. Masih hidup. Jangan kau sangka, jangan kau kira, jangan kau kira orang mati sabilillah itu orang yang mati, tapi dia tetap direzekikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Itu. عند ربهم يرزقون. Dua ayat seperti yang tadi itu, ada ayat lain, ada yang lain. Itu. Malahan di akhirat nanti, يبعثون بدمائهم وبلباسهم. Mereka dibangkitkan dengan pakaiannya yang dulu, yang berlumuran dengan darah. لونهم كلون الدم وريحه كريح المسك. Nanti darahnya itu rupanya seperti darah, tapi baunya seperti bau minyak kasturi. Itu. Itu terjelaskan oleh hadis, dua yang berbau kasturi. Nanti, pertama, darahnya orang mati sabilillah, perang kafir zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dulu. Yang kedua, bau mulutnya orang puasa. لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berbaunya mulutnya orang puasa lebih harum di sisi Allah Subhanahu wa Taala daripada bau kasturi. Itu sebabnya orang yang puasa makruh bersugi, makruh sikat gigi dari jam Zohor sampai Maghrib. Tania taoq ne santer bau mulutnya di sana. Ya, cara bahasa itu dia bais lah kan. Dan ndak enak baunya di saat itu. Tapi kalau orang bersugi akan hilang itu. Berarti menghilangkan bau kasturi dari mulutnya. Itulah sebabnya dimakruhkan oleh para ulama bersikat gigi atau bersugi setelah Zohor sampai Maghrib bagi orang yang berpuasa, baik puasa sunat maupun puasa wajib. Itu. Tapi ingat, inda Allah. Jangan main-main. Ngembuk mun mele mambu kasturi, muni. Datur mele mambu kasturi. Muni pabun al idung batur. Tempelek ke laut. Indallah bau kasturi. Mun indannas jaq bau tui, bau tai. Itu kan. Ndak ne kasturi di ite jalan tempelek batur kan. Itu bau kasturi indallah. Lamun pade batur bisa bau tai. Ah, iya, pun. Dendeq oloq, adeq saq dendeq moloq, kene nene. Dendeq noloq dengan berbau mulutnya. Waktu sedang itu, kenapa? Karena itu di sisi Allah Subhanahu wa Taala bau kasturi. Di indallah kan, wa indal malaikah. Oh iya, pun dendeq bejoraq-joraq, ngoloq-ngoloq kene mele mambu kasturi, pun tu ile anu batur, idung batur lah, gedak dengan ambu bangun telabah ngengo. Ya. Telabah tais dengan laeq kan. Mun telabah tais ini. Telabah tais tu kene ne. Lamun zaman laeq dengan tu telabah ton kada hajat dengan. Demen tais, rasa ton nyuntuk-nyuntuk tiba. Demen nak tengah pun lalu. Nah, itu bais mun telabah tais. Nah, itu. Ya, lamun telabah ngengoh jai, ya tu nyampe ne tu. Engoh telabah dan penuh telabah tu. Nyampe li kok oyo osok entah ne. Anu. Laeq di mana anu. Mana WC. Itu. Nah, ni kan selapuq WC doang, nah, ni ya. Nah, ya lelah lalu. Mbeh kira tu, kada hajat. Itu. Bawa lorong kayu. Memang lain. Jok kayu, monto leq taek. Yang jok kayu ni, monto kayu. Ya, mana model. Nah, jadi sabilillah itu diartikan secara umum. Segala perjuangan yang memajukan agama Allah, itulah dikatakan sabilillah. Jadi lillahi ta'ala. Pihak madrasah, ngajahan di madrasah, berkhidmat di madrasah, berkhidmat di masjid, misalnya, itu semuanya jalan Allah namanya. Nah, itu. Ia pun ndeq kena fi qitali dinillah, ndeq. Jadi, sabilillah. Jadi, jalan Allah. Bilin, oh, ngelayang. Man bata hajjan, barang siapa sudah pergi berhaji, wa asbaha ghaziyan, dan dia, apa namanya, pernah pergi berperang sabilillah. Wa rajulun masturun, dan orang yang selalu menutup diri. Berarti tiga ini ya, ya, ya. Baik. Orang yang haji, udah haji, dan orang sudah perang sabilillah, dan orang yang selalu menutup diri. Mereka menutup diri dengan cara bercerita tentang susah, dengan cara bercerita tentang miskin, ia kan mastur, ndeq puti lueq dengan taoq. Dalam Al-Quran, "Lilladzina uhsiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ardi yahsabuhumul jahilu aghniya'a minat ta'affuf, ta'rifuhum bisimahum la yas'alunan nasa ilhafa." Ya, masturun ini. Orang yang tidak banyak orang mengerti pada dirinya. Orang miskin tapi tidak menampakkan kemiskinannya. Terkadang orang kaya menampakkan dia miskin, tapi terkadang miskin malu dia dilihat kaya, dilihat miskin oleh orang. Tutup diri kemiskinannya, tindih. Itu. Nyangke-nyangke araq sekeq tangkung, langsung sang deparan miskin lalu. Ye doang si rikaq belang jelo. Anu, palenggaq sekeq tangkung. Memilih tangkung lain, singgaq tangkung dengan julu. Lalu midang, singgaq tangkung dengan, si separuh duit kangkung si beraye ni. Ikut tangkung tu. Singgaq radio terus separuh sini midang. Ada yang separuh beli radio. Singgaq montor, nyewe. Ada satu separuh beli montor. Sisa tutup lo diri. Araq film Mesir, ya. Judul film tie ne, Inni la akzib walakin atawadha. Itu. Saya tidak miskin. Nah, saya tidak bohong, tapi saya menutup diri. Berayean kance dengan wah, dengan anu, dia dengan fakultas. Berayean. Sugih kance berayean. Teparan sugih laluq nie. Hei, netes doang pakaian. Dia nuah letup letak. Jauq tas walaupun nya kertas isine. Tas, oh, holah, tas. Saya tidak bohong, tau. Ndeq wah keparan ndeq miskin. Nah, ndeq wah keparan ndeq sugih ni kan. Cuma tang gaweq diri yang ndeq sa lengilo tang gaweq diri lah. Atajammal. Inni la akzib walakin atajammal. Saya bukan bohong, tapi menutupi diri. Separuh dengan kan araq sopoq dengan tu kesugihan. Lau pakaian letak kecopong. Tak gonyat doang rase lain. Bu pesekiring kelepak apa dan pelekat. Bu kecopong lapek setahun di dua anu, peak kuning. Itu kan. Bu kiring pelekat. Saq dimin tokol melekuk temudi. Taek kan. Kiring laeq. Menu. Ande care wah yang tetanjak kepeng si dengan wayen si miskin ruen. Padahal luar biase si sugih. Nganu. Ding bagus saq meno. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Nikmat Allah yang ada padamu, nampakkan. Anu. Ni dia marua dengan miskin, ndaraq apa-apa tu. Yang tawaduk dong parani salah, tawaduk sama nu. Nah, itu. Bait saq kena wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Anu. Iye si namalang si batur saq baruq no, Mesir no. Anu. Inni la akzib walakin atajammal. Ya, judul anu, film. Itu. Saya tidak bohong, tapi saya menutupi diri. Lamun mele lain tangkong kan, nyinggaq ne tangkong leq batur. Taek montor, oh, kawen sewa taksi, mbe jaq entan ne. Bete kepeng walaupun jalan lu kali kubur, wah. Side ongkos taksi. Walaupun lalu sabit rumput, yang penting araq side sebut diriq ne. Nah, ndeqmen nonton, ndeqmen taek montor, beraye ne atau jauq montor. Jauq ni montor, beraye bedoe montor. Bunyi kan ndeq tatung si beraye ne. Enton ndeq bali saq solah tu nonton. Ha, tidak kentun ni. Lalu dia balik ni, main lalu beraye tu pun. Tu dalem tu balik. Keton balik pedek. Anu. Ndeqmen anu, tetep lah anu merikaq. Luan balen, rikaq, rikaq saq. Dengan apa dia sempret ses ni kan. Dia jandik. Ni anu, Bu. Rikaq. Masih kawe tangkil. Ya, ya. Tiup tu. Ni dia. Tiup anu tangkil desa Nol Aswad kan. Ngaji kan tak spray dia. Sret tu. Ses ni kan. Solah tu. Ni jangan menonton. Wah, ya. Laguq dia milih doang nampak ni ni. Lain teori terbalak si amaq dengan miskin tie, nin percaya doang amaq. Coba orang pertemuan, giliran pertemuan mahasiswa, tu, upah giliran nie, tu hotel tu nyewa. Anu, sekamar lah, deh, itu tambah itu, jauh batur, deh, bejantan, wah. Ada kawan berutang, wah. Sebut diri, ni. Ndaq baik teparan miskin, padahal kemiskin maq pelot. Serian ade kake ruti, lemaq dah ke ruti guna ni jaq, anu dulu, anu. Baun sebut diri doang. Araq saq naoq. Ndeq sadu si beraye. No. Amaq paling julun balaq. Ndeq dengan miskin tie. Oh, ndeq gagah bin sepeng kebil balaq-balaq ke. Undang kena amaq. Itu. Karena lueq laloq, lamun ndeq sadu kaneh. Ini kena si amaq. Ndeq jelo semeneq, coba ente. Araq dengan mati tu nani. Badeq nie tukang kali kubur. Ni, ni. Lalu, lalu, teduq-teduq. Oh, ni, ni. Lalu berbulan-bulan, bertahun-tahunan, wah, ni. Ni sadu doang amaq. Lalu, itu. Pasti lueq mulut wah, saq teparan tekiliah lah, bariang ke sana kan. Ingat, ya, baik. Nyangke ndeq sadu. Ndeq isiq diriq kan. Isiq anu tie ni. Si beraye ni. Segerah ni, iye tie. Kita kali kubur ni, ni kan. Gagah, gagah ganteng dengan ni. Mula kan tu, besilet ni tu. Anu, membakan, anu, sengsara sini. Siwe montor lemaq lalu sekolah. Deparan ni pin, taksi. Nah, itu. Lalu, nah, tu. Datang ke tu. Oh, tetu jaga amaq aku ni, nah. Nah, itu kan. Nah, terakhir, baqiyat lana sadaqah. Baqiyat lana sadaqah. Mene bintan nani ni, nah. Tebesahabat bae. Mene beraye enti, ya. Mene beraye kan dia ni. Tebesahabat bae. Baqiyat lana sadaqah. Tinggal persahabatan saja kita ini. Kau ke mana? Kau begini-gini. Oh, iya pun sogol ni cakap, "Inni la akzib, walakin atajamal." Ndeq kuah cerita amtan aku sugih. Ndeq kuah cerita. Ndeq kuah cerita entan aku meni-meni, ndeq kuah hukum. Anu, aku ndeq kuah, cuma penampilan ke doang, ndeq kuah adeq saq ndaq toloq siq dengan. Segah ke maraq miskin ya, pakaian compang-camping, tanjaq-tanjaq siq dengan, ndeq tekanggoq je mahasiswa endah. Mbe jantang. Nah, iya no. Jadi pokok jadi inni la akzib walakin atajammal. Memang kita disuruh oleh agama seperti itu. Nampakkanlah nikmat yang ada pada diri kita. Laporlah kemiskinanmu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Maha Tahu. Nah, itu kan. Kita berdoa kepada Yang Maha Kuasa. Nah, itu. Ndaq saq julun dengan toq tiaq macem entan tiaq merue nampak andit miskin, adeq saq tetanjaq-tanjaq. Nah, itu kan. Nampak andit. Nah, itulah mastur ini ya. Diberi anu itu, artinya menampak manqabah, ada derajatnya orang yang selalu menutup diri dalam keadaan sepertinya tidak rela dia miskin seperti itu di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, bunda, di semel saya teparan macam-macam. Lalu masturun yang kesebut oleh Quran kan. Karena orang, berilah orang sedekah yang orang yang selalu menutup diri. Ndeq semel ya nunas-nunas leq dengan, padahal dia perlu gati. Itu. Lilladzina la yastatiruna fil ardi yahsabuhumul jahilu aghniya. Dikira oleh orang bodoh, dak tahu keadaannya, orang kaya rupanya, padahal dia miskin. Orang kaya dan para. Ya, yahsabuhumul jahilu aghniya. Ta'rifuhum bisimahum. Kau lihat dari gerak-geriknya. La yas'alunan nasa ilhafa. Tidak mau minta-minta kepada orang. Itu. Tidak mau minta-minta kepada orang. Itu. La yas'alunan nasa ilhafa. Iya, saya tebing zakat tu ni, kan. Niki kan sifatnya masturun, orang yang tertutup, zu iyalin, banyak keluarganya itu. Banyak keluarga, muta'affifun, tapi tidak mau dia minta-minta, tanggungannya banyak. Zu iyal ni tanggungan banyak kan, zu iyal. Muta'affifun, lagi tertindih. Dia mele perendah-rendah diri, teparan paling miskin di dunia. Tabi'un qani'un bil yasir. Rela dengan apa pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia tidak pernah mengeluh pada dirinya. Inilah rela dengan apa yang diberikan Tuhan. Itu namanya kanzun la yafna. Al-qanaatu, dalam hadisnya, al-qanaatu kanzun la yafna. Qanaah itu sifat atau rela dengan apa adanya pemberian Tuhan. Dia cari banyak, tapi apa yang dia diberikan Tuhan, dia rela menerimanya. Mauq 10, syukur. Mauq telu, syukur. Mauq sekeq, syukur. Ndeq saq dengan jaq 10 mauq ite jaq telu. Ndaq. Ni bagian tie, dengan mauq 10, ite mauq telu, syukur, ie bagian ite. Itu qanaah namanya. At-tama'u faqrun hadirun. Dengan saq tamaq, mele ampoq doang, dengan miskin tu. Bedoe 10 ndeq cukup, 20 ndeq cukup, banyak tidak cukup, apalagi sedikit. Ie aran faqrun hadir, kemiskinan yang hadir, yang nyata, lamun kanti meno sifat. Nah, sedangkan orang qanaah, qanaah adalah kanzun la yafna, simpanan yang tidak habis-habis. Lamun qanaah, itu. Sebaliknya yang tadi itu, ya. Qanaah, rela dengan apanya. Sedikit cukup, apalagi banyak. Ya. Sedikit cukup, dia usahakan. Untuk pete cukup di dunia, di sini cukup. Mesti kita cukupkan diri, pire-pire bedoe dengan diri cukup perasaan. Bedoe montor sekeq mele due, mele due mele telu, terus ke atas. Sampai-sampai disebutkan dalam hadis mengatakan, seandainya Bani Adam itu mempunyai dua sungai emas, niscaya akan mau tiga emas, tiga kokoh. Due telu, niscaya mau dia akan empat. Dia itu tutu, "Wala yamla jaufa ibni Adama illa turabu." Tidak bisa penoq biwih manusia seno kecuali siq kelepuk. Empelot kena. Nah, mati je tutuq entah nu. Allah Subhanahu wa Taala malik, "Lau kana libni Adama wadiyani min zahabin, latamanna ayyakuna lahu salis, wa lan yamla jaufa ibni Adama illa turab, summa yatubu Allahu ala man tab." Ia manik Rasul Allah Subhanahu wa Taala dalam hadis qudsi. Seandainya manusia itu punya dua sungai emas, niscaya akan ingin ketiga. Kalau punya tiga, ingin empat. Tidak bisa cukup kecuali disumbat mulutnya dengan debu. Nah, mati kena. Ya, betul tu. Idap bi perasaan sida. Diriq te jaoq-jaoq jok dengan, mihaq jok dengan. Leq diriq te berembe idap te. Diriq bedoe, mele bedoe tebalik, ngengat. Ndaraq jendela. Liang jendela, ndaraq korden. Liang korden. Engat ni anu, keramik. Demi keramik, ni nyocok tipaq gabe. Liang karpet. Demi karpet, mele kursi. Kursi ndeq anu. Ndeq tao kursi penyalin, mesti kursi busa. Leman anu, mesti bedoe lemari. Demi lemari, ndeq tao ndaraq TV. Nah, bedoe lemari, ndeq tao ndaraq isin. Pokok terus doang mulai turtano, ndeq tutuq-tutuq selain-lain. Mati dong tutuq. Nah, itu. Lamun ndeq nyerepek tutuqang diriq te. Oh, lindeq te anu-anu, mele tampuk doang. Itu. Wah, neneq kena menu. Kas dua emas ni. Apalagi dia dua telu montor. Dua emas, dua kokoh emas. Ndeq dia puas-puas. Itulah manusia. Allah Subhanahu wa Taala mengetahui keadaan hambanya. Nah, itu. La yamla jaufa ibni Adama illa turab. Lamun ndeq man cukup panggil ya, pokoknya iya. Nah, itulah baru kata, al-qanaatu kanzun la yafna. Qanaah itu usahakan sedikit cukup, apalagi banyak. Ndak saq banyak tidak cukup, apalagi sedikit. Itu ya susah tentu aja. Ya, banyak cukup, apalagi sedikit. Ini ya, sedikit cukup, apalagi banyak. Usahakan. Apa saq kandoq te? Iyo paling maiq kan. Ni pite saq ndeq araq. Ani kandoq suno. Anu, mele kandoq. Ani saq araq bae. Iyo paling maiq kan. Anu. Pite-pite ndeq araq susah. Itu. Araq dengan beketu alai. Mele kandoq sembur, demen di sembur. Di demen. Ya, kemben. Ngeruh nanti bener. Ya, ndaraq gitaq te. Tao mele ndaraq gitaq te. Coba ndaraq je maiq nang ngaruh. Tao dong kena lah maiq sembur. Dong susah lewat lu itu. Oh, tentu ada bae bisa rapat wah. Yo yang ayam pokok halal bae. Itu. Ni jaq keluar raos ditemui. Labu ini. Nah, nyesel tundang ini jauh ni laun kan. Ni keluar pemilik. Nah, medan anu, ndeq nyocok kamu tie ite, ni nyocok, ni nyocok tu repot tipe balik. Nuliti lemaq nuni ne. Nah, jadi kita usahakan. Al-qanaatu kanzun la yafna. Nah, saq baruq ni tuba ni, beruntung ni, masturun qani'un. Nah, qani' artinya rela dengan apa adanya itu. Qani'un bil yasir minad dunya. Nyerepek ni minad dunya. Ndaq saq cukup siq akhirat lantaran sembahyang fardu doang kena ni. Lamun leq akhirat jaq ndeq kena sekediq. Reda bil kasir doang nie jano. La tarda bil yasir. Kita cukup wah sembahyang lima waktu, nyari sembahyang sunat. Cukup wah sekadar sembahyang fardu ni kan. Halo dengan sembahyang sunat aja kita je. Abot tu ni misalnya. Nah, ndeq, jangan reda dengan sedikit kalau ibadah. Ia kena fid dunya ni kan. Ar-rida bil yasir fid dunya. Kalau fil akhirat jangan begitu. Dengan 10 rakaat sembahyang sunat tahajud, ya itu 20. Perlu aro. Mano? Ndeq, kita aja iya wah mana. Papa mangan jadi mele kena. Sok sia-sia kan itu cukup. Nah, kalau mele aja. Umpama mangan aja selabu pete. Kalau sunat ni. No, lain apel, lain tekel, lain pecel. Lain abot, lain abot, lain, ndeq keruan opor, kelu sunat-sunat deh. Kasaq wajib jaq kan? Nasi dah wajib jaq kali kado sekewah. Iya wanu. Oh iya, papah nasi, papah dunia jadi mene sekali. Papah akhirat jaq. Cukup pas anu ni. Sembahyang sunat. Aro dengan anu sunat jaq. Bang bantu ke itu enggak cukup paham. Wah, wikan neneq udah tahu lalu. Nah, ini kan. Nah, ndaq meno lamun di dunia kan tersuruh ke la tanzur, unzur ila man huwa asfala minkum wa la tanzur ila man fauqakum li alla tazdari ni'amallahi alaika. Lamun leq dunia jaq keduniaan, teleq saq bawaqan siq ite. Ndeq teleq saq atasan. Adeq ndaqne tesia-siang nikmat Allah. Nah, alaq leq ite no. Dengan mentel ite bekandoq tedue macem, dengan ngele nasi doang, sie doang. Dengan maut matu, dengan ngele sekali sejelo mangan ite, baru due kali sejelo. Ke bawah kita. Nah, ndeq jok ke atas. Gitu. Mantan tukang anu ni, tukang duri ni julu. Ha. Lamun tempuh tukang duri mbe andang. Atas tok bawaq doang andang kan. Dia ni andang atas. Nah, air, ni kan. Ni kena anu pasang duri kan. Lalu lamun lain dengan tukang anu, somor. Song tempuh atas doang andang kan. Weh. Dia ni dia menundi. Mesti ada, nah, dia taruhlah seperti asang duri, selalu menghadap bawah. Di mana pun panggilan, selalu ke bawah. Dia ni dengan pasang duri paling atas taun doang kan. Yang pasang duri dia pas dia tempuh bawaq doang andang. Dengan gali somor jaq, barang ngempuh atas doang andang. Ya, dikode-kode kan, ha, oh itu atas doang lain. Nah, itu. Jadi kita telah mulai dunia jaq, ke dunia jaq, ke bawah kita lihat. Kalau untuk akhirat, ke atas kita lihat. Itu. Saq lueqan tepilih. Kemudian yadkhulu alaihim dahikan. Yudkhalu, yadkhulu. Yadkhulu alaihim dahikan. Demen araq dengan dateng selalu kemus. Artinya dia dah susah. Dateng temui biasa. Kemus temui. Terus, wa yakhruju minhum dahikan. Waktu keluar tamu juga dia tertawa. Artinya selalu dia bermanis muka. Bukan mencari muka, lain mencari muka kan. Mencari muka jaq pete nama. Lamun bermanis muka jaq kita disuruh. Jangan mencari muka, tapi bermanis muka. Fawalladzi nafsi biyadihi. Demi yang nyawaku di tangannya, demi Allah lah kena ni kan. Demi yang nyawaku tangannya, innahum humul hajuna ghazuna fi sabilillahi azza wa jalla. Mereka itulah sifat daripada orang yang pergi haji dan sudah pergi berperang. Jadi wawan merasa seduin. Nah, itu jadi haji biasa dengan miskin tak ada haji kan. Lalu perang, apalagi biaya diri. Dengan perang laeq, biaya diri. Yang betul-betul bi amwalikum wa anfusikum. Nah, dengan perang naik ketegajiin. Tentara naki kan tetanggung anak jari, tanggung anak selapuq, tanggung nie, lamun tentara dulu perang kan. Lagu lamun tentara zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah membiayai dirinya. Nah, itu siapa yang wajib pak. Saya bisa beri kemampuan berangkat. Nah, itu. Lamun di Arab terkadang dia mampu nie, beri mampu si kepeng. Siapa dengan tunggangan, siapa bekal, pete dengan saya jadi tunggang jaran lalu perang. Ya betul-betul wajahidu bi anfusikum, bi amwalikum wa anfusikum. Nah, terus tuba liman tawadha'a ghairi manqasatin wa zullin fi nafsihi min ghairi maskanatin wa anfaqa min malin jama'ahu fi ghairi maksiatin wa khalata ahlal fikhi wal hikmati, wa rahima ahlaz zulli wal maskanah. Tuba liman zallat nafsuhu, wa taba kasbuhu, wa hasunat sariratuhu, wa karumat alaniyatuhu, wa azala anin nasi syarrahu. Tuba liman amila bi ilmihi, wa anfaqal fadla min malihi, wa amsakal fadla min qaulihi. Nuh. Sifat-sifat dengan saq aget doang. Aget lah artinya kan. Bahagia atau aget lah dengan saq tawadu. Laguq ndeq sampai merendahkan diri. Rendah diri. Lain merendah diri dengan merasa rendah diri. Lamun merendah diri, bagus. Tapi berasa rendah diri, jelek. Ndar taun paut. Tesuruq pidato, ndeqn milih. Tesuruq pimpinan, ndeqn milih. Tesuruq jari guru, ndeqn milih. Ye paran ndeq tao doang. Ndar taun paut idap, lenge saq benuh. Ndar kurang pede bahasa nani ja. Ya. Kurang pede, ndak percaya diri. Itu. Ndak pede ja. Ikan ndeqn bagus saq benuh. Itu. Yang bagus tidak sombong. Rendah diri tapi tidak sampai sombong. Itu. Tidak sombong. Wa zalla fi nafsi min ghairi maskanatin. No. Menghinakan dirinya tapi tidak sampai seperti memiskinkan diri, menampakkan diri miskin. Nah, itu. Dia menampakkan diri miskin. Jadi merendah diri tapi tidak sampai menampakkan dirinya miskin. Wa anfaqa min malin jama'ahu fi ghairi maksiatin, dan mengumpulkan harta dari bukan maksiat. Jadi solah-solah, kumpul kepeng laguq saq solah-solah. Isiqne mekahan jauq saq bagus-bagus. Nah, itu. Jadi ndeq saq kumpul ape ke saq lueq, yang penting mimpi leman dateng, yang penting lueq. Ni jaq, yang penting halal walaupun sedikit, apalagi banyak. Itu. Ndeq saq yang penting banyak walaupun haram. Nah, iye saq lenge gati. Fi ghairi maksiatin. Kumpul harta tapi tidak maksiat. Wa khalata ahlal fiqhi, dan selalu bergaul dengan ahli ilmi, wal hikmati, dan orang pintar. Wa rahima ahlaz zulli wal maskanati, dan senang kepada orang-orang yang miskin-miskin. Tuba liman zallat nafsuhu wa taba kasbuhu. Alangkah bagus orang yang merendah diri tetapi baik pekerjaannya. Wa hasunat sariratuhu, dan akhlaknya bagus. Wa karumat alaniyatuhu, dan yang dinampakkan yang bagus-bagus. Wa azala anin nasi syarrahu, dan menjauhi orang dengan kejahatan. Artinya, ndeqn mele beriq dengan, ndeqn mele jurustan dengan jok tulai curang. Yang penting ndeqn maiq angen, no, hayaq ndeqn mele araq kesempatan, araq kemampuan, ndeqn mele jerumusan dengan. Itu. Walaupun jarak kemampuan, araq kemampuan ndeq menu. Itu. Wa azala anin nasi syarrahu. Wa tuba liman amila bi ilmi. Dan alangkah beruntungnya orang yang mengamalkan ilmunya. Wa anfaqa al-fadla min malihi, dan mensedekahkan kelebihan daripada hartanya. Naraq lebih harta, siq sedekah. Wa amsakal fadla an qaulihi. Tapi kalau bicara, ndeq mele lueq raos. Itu. Lamun nyumbang, lamun besedekah jaq, demen saq lueq. Lamun pabang raos jaq, ndeq demen saq lueq raos. Itu. Demen saq kediq raos, tapi yang penting no. Nah, ni kediq raos, saq raos saq penting-penting doang. Lamun ndeq penting, ndeq ngeraos. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yaqul khairan aw liyasmut. Barang siapa yang mengaku dirinya beriman kepada Allah Subhanahu wa Taala dan hari kiamat, maka hendaklah berkata yang baik Atau lebih baik diam kalau tidak baik. Daripada ndeq ngeraos saq ndeq-ndeq, saq lengi, nyumpaq onyaq, ngomeh ngenyang, seraian tedoq. Daripada ndeq berogong, seraian tedoq. Lamun muni, raos saq salah, gitu. Iya, no, jadi ndeq ngeraos lamun ndeq bagus, gitu. Laguq ndeq saq tedoq lalo. Nyangke-nyangke saq bagus ten tedoq. No jaq ndeq solah no jaq. Telawan ngeraos tedoq. Kemance telawan, kemance ndeq bukaq biwih. Ya Allah. Buat pidato ndeq lueq raos berembe. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, pada hari ini, pira neq tutuq? Araq guru laeq juluan ime ngeraos ibe. Ada suatu yang besar, uni lo, kemance kene besar dan di tempat yang uni doang. Wah, kemance muni. Aduh, julat lelah kita. Nah, iyalah macam dendeq sama nolak alu. Demen rembak bae. Yang atas, yang besar, yang kecil segini, yang besar segini. Ngono kan rembak kan. Dicocok kena begini besarnya. Dia nyocok endah. Kan begini besarnya. Dia nyocok ya begini kecilnya. Kan? Nah, oh sebegini besarnya baru. Nah, itu. Ini ya, ada nyocok. Itu. Nah, ya nyocok jauh ni baru lagu kemance sugul bewe kan. Unin bener, sugul unin. Julan iman doang. Unin doang. Ada suai dah puni unit beke arti. Yara muqtadal hal dalam bahasa balaghah. Itu. Neneq pidato tu lain nelayan. Kalau kita mau rabuk tanaman dengan nelayan, dengan bompak. Kalau kita rabuk tanaman, oh, jangan terlalu banyak, harus sedikit. Apa ya bahas dia ni? Aduh. Sesuai yang lah tahu tengah tu pelajar, pelajar. Nah, segera kanak kau cet ibtidaiyah terkena 3 kali 3, 8 kali 2. Cinta sama cinta, kapan kita berdua? Dia nyocok dengan aku. SD apa kata ustaz? Guru tia nu gitu. Anu. Una aliyah yang kena mana jauh li, cemoh lalu nanu. Una aliyah aja. Ini aja. Paling-paling, lamun kanak kau aja. Satu dan dua, tiga dan empat, tiga dan empat menjadi tujuh. Anak yang rajin lekas mendapat, anak yang malas ketinggal jauh. Balik-balik ibtidaiyah dengan baru atau dengan toaq-toaq. Kalau kita pacaran, neneq-neneq. En aja neneq-neneq pacaran. Ni nyocok lah sesuai. Atau nani en rayu senine. Laguq ongkat bukan dengan ngomeh. Kamu saja yang saya cintai. Hanya satu kamu saja. Coba aku buka hati saya. Hanya kamu yang ada di sini. Muni. Ya. Apa ngomeh atau ngerayu ini? Ngomeh. Pidato saja. Peristiwa-peristiwa seperti ini tidak boleh ada. Awas nanti, kan saya pukul kamu. Ngerayu. Unarirun, awas, jangan menunggu caranya. Kalau kamu saya pukul. Nah, sesuai dengan kata-kata. Nah, yang ngerayu, Dek, sebenarnya jujur saja, Dek. Kamu saja di hati saya. Walaupun kamu tidak ada, oh, 10 orang selain kamu belum tandinganmu. Timaq doeq godek ingklang, sekeq doang tali ranti. Timaq lueq tok ngidang, hanya kamu jadi ati. Bandung ya kena anu jadi anu tekangan ni jago, sumpah senang ya kan. Ya buat araq dengan beketuan daleman. Ustaz, apa? Jatuh seang ke? Muni, kembean. Inya kalau gedaq lalu buke tugul seang. Aroh dia sendiri, aroh dia sendiri kuni jawab. Buke ku seang. Lasing nuni kena. Sai lalu ngerayu entan neq beseang nuni kena. Munyi ke sili bae wut beseang kan. Segera kena, Dek, sangat saya cinta sama kamu. Tidak ada duanya kamu, saya ceraikan kamu ya. Gerah ni araq dengan. Ni araq dengan. Mesti yang rayu. Anu. Tahu kalau kita kan kamu pergi sana, saya ceraikan. Bukan ni anu. Ni kan sili bain no. Bukan biar. Ni kan sili lalu waktu nu. Iya, bu pisang jatuh saya anggun. Jauh jatuh, jauh kan jaga sili. Uli, udah sili baik masih ya. Dengan ngerayu. Sesuai, disesuaikan dengan gaya bahasanya. Ndak saya yang sili yang ngerayu, yang ngerayu yang sili. Model itu disesuaikan. Jalan dalam bahasa balaghah namanya muqtadal hal. Sesuai dengan keadaan dia bicara, itu kan. Dia tahu pas dia bicarakan itu. Nah, jadi dia selalu memilih kata-kata yang keluar. Wa amsakal fadla min qaulihi wa anfaqal fadla min malihi. Dia menafkahkan kelebihan hartanya, tapi dia menahan diri untuk kelebihan bicara. Itu. Saq ndeq-ndeq perlu, ndeqne raos. Kan iya di Quran kan? Walladzina hum anil lagwi mu'ridun. Dan orang yang selalu meninggalkan yang tidak-tidak perlu. Yang sesuai yang perlu saja yang kita kerjakan. Mun ndeq perlu, ndeq-ndeq, saq tepuni, tekan, saq tangenan endah, ndeq-ndeq saq ndeq perlu. Itu. Harus yang perlu-perlu saja. Malah kita sesuaikan dengan umur. Ndak saq tekecalaq isiq sopoq penyair mengatakan, "Wa yaqbahu bil fata fi'lut tasabi. Wa aqbahu syai'un syaikhun qad tafatta. Wa aqbahu minhu syaikhun qad tafatta." Lenge gati kanak bajang saq maraq kanak. Lenge gati kanak bajang saq maraq kanak. Yaqbahu bil fata fi'lut tasabi. Wa aqbahu minhu syaikhun qad tafatta. Lebih jelek lagi orang tua seperti anak muda. Nah, ini wah aliyah, wah sanawiyah, masih main karet, masih main kelereng. Kan ndeq nyocok, kanak ibtidaiyah saq main gasing, main gatrek, main kelereng, main karet, kanak SD. Ibtidaiyah, lamun wah sanawiyah aliyah jaq, mikir waktu jaq karing teaq, apa pelajaran ni pelajaran lemaq. Dik mawe kalah, harus kaki nomor sekeq lemaq. Itu leq wah sanawiyah tuah. Ni masih main teng-tengklaq wah, wah aliyah, wah bangku agu wah. Awa main teng-tengklaq. Main daprak, main teng-tengklaq. Bu nine. Bu neke bangku agu deh keluar taun bangku agu. Wah, iya kan ndeq nyocok. Ndeq nyocok main teng-tengklaq. No, kadang-kadang kocet no, main selodor, main tengklaq, main daprak lapuq. Anu, itu sebeleq-beleq jaq seger ame. Anu. Nah, disesuaikanlah umurnya. Wa aqbahu syaikhun, wa aqbahu minhu syaikhun qad tafatta. Lebih jelek lagi orang tua yang seperti anak muda. Wah, karing asar umur. Masih main gansing. Beleq-beleq gansing wah dulang. Ya Allah. Masih menciwe, main-main remi, main-main kartu-kartuan. Padahal wah kali tegel tasbih doang, uzur. Subhanallah, lejuk masjid. Subhanallah, ini masih main kartu. Main remi. Main edung. Wah, asar umuran. Nah, iya aran syaikhun qad tafatta. Ane misalnya ni, atau ngebut-ngebutan. Lekaq ni knalpot montor. Mun weng, weng, weng. Yuk, sai jaq wah. Astagfirullah dengan toaq setie. Nyesel me toaq. Nah, kan, lamun anu, kanak bajang. Yang. Ya, iya dua akal dia. Aduh, bahasa jaq kanak bajang. Nah, kan? Berarti bahasa kanak, sepertinya ndak dicela. Itu. Mun dengan toaq menonton motor, ngebut, ya Allah, sai jaq tie. Ya Allah, kepengebut ketoaq. Di angenan bayi. Dengan kanak bajang ngebut-ngebut ndaraq bayi, ndaraq aiq, nang angen dah. Senine ndeq araq. Nah, tu. Dengan toaq jaq pikir age senine anak bayi penuh. Itu. Kacang bayi kaken, ndeq tao bayi lueq. Aneh, ndeq tao sampi nuliq. Bajang bayi nangen, ndeq tao bayi lueq. Dengan laeq belakaq nu. Kacang bayi kaken, Ndeq taoq sampi nuleq. Bajang bain angen, ndeq taoq bain lueq. Mbuqan ndeq nani dengan toaq. Laguq bilin merariq, berembe? Ndeq bakat saq baruq. Ndeq bakat. Sebab dengan toaq kance dengan bajang merariq no jaq pade ne. Papa merariq kan araq umur 70 taun, merariq kance gadis belia kan leq TV no, leq YouTube, YouTube boye. Itu. Oh, mesra rue nu. Nah, nu. Laguq araq salaq perhitungan sekeq. No jari leq Mekah taun terjadi no. Salaq perhitungan nine no. Mame wah 60 taun. Sugih laguq. Woi, wah. Bin Laden aranne. Bin Laden. Nah, ndeq usah bah tie je. Bin Laden. Ui, toko, montor, bale, lueq, lueq. Laguq ndeq merariq. Bun meleq kanak umur 18 taun. 60 kance 18 taun. Oleh itu. Mun ndeq mele amaqan. Ndeq semal berembe ru anake bekeludai ke dengan toaq unine. Bekuade pikir dengan toaq. Ndeq wan, saq lainan bae. Mele dengan cara Arab jani kembe-kembe tolaq dengan tengah wahyu entan. Oleh. Nginte saq nine tie ne. Nginte ne. Seraosan. Nah, lalo dengan nubuq, angkaq jari mele amaq. Uni kene coba. Ite bae saq ipin awak mele ke. Ah, ape kenem kamu? Bile kamu noan. Oh, ndeq. Eh, amaq, uni kene. Tie 60 taun umur. Karing pire lalo? Karing setaun due unine. Kan ite masih bajang 18 taun unine. Utus pun ie, la ilaha illallah. Mulai maq dimin mati buet sugih mendadak amaq unine. Montor pire seperempat. Seperempat montor lime, seperempat montor tie. Ndeqman balen, ndeqman tokon. Wis sugih mendadak. Ya. Lamun kamu meno jaq, bele kamu, kamu kene meno jaq, kempuq ye unine. Lamun kamu mele, parang ke ndeq mele kamu, enoq ne. Unin, mele gitu ne. Naru mati. Paling-paling antar 70 dan 60 kan. Kan ini ya, amaq, hasadu ummati baina sab'i wa sittin. Taun tepataq maye nyawe panjang. Umat ke antare 60 70. Utie 60 amaq unine. Ah, awane mano? Eh, bekuade payu. Ape? Dimin 2 taun bu mati. Sai mati? Janine mati. Jeri. Oh, maraq jari neneq tu. Sanine mati. Mun ie noh be harte jari untuk semame setengah untuk suaminya. Be tondang sengkang jok semame setengah harta. Nah, itu. Salaq perhitungan, iya kena salaq perhitungan. Salaq perhitungan. Nah, salaq perhitungan. Nah. Lamun mame meleq nine bajang, tetun meleq. No, yakin bae. Saya ite meno kene tu. Jadi, cerita diri kan. Jadi, asli tetun meleq, ndaraq tujuan lain. Nine nuah siq kanggo. Aduh. Timaq teparan anak, wayen. Ah, iya. Kan ie entan tu balik. Polres dateng tu balik. Tu berugaq. Tokol, buk anu, kanak, buk tegel kanak, araq godeq kanak setaun setengah. Nina be ketuan dua. Polres setie ne. Sogollah umi ne. Si kanak no. Dateng. Oh, ini Ustaz, anaknya paling besar ini. Bukan, Pak Polres. Inilah yang termuda. Hah? Jadi ini, ya anak, saya kira cucu dari tadi. Ndak mau nanya-nanya dari tadi. Saya kira cucu nih. Ndak anak ini, yo. Ya Allah, oh, ini istrinya ini. Anu tetun tu mele, ndeq tuah arep ape-ape. Laguq lamun mame odaq umur 20 taun, buq sanine 60, ndeq percaye entan tetu-tetu. Ndeq percaye, wah, nine 60, buq mame 20. Uli ndeq sadu tani beda. Araq meleq lainan. Ime harte atau ada pengaruh, araq bae main. Ndeq asli wano. Atu. Araq batur tu Kalimantan. Meleq Mele balu lo kepeng. Araq 3 miliar kepeng. Ie mauq gusuran batu bara, bu tinjot semame tiriq kepeng lueq lalo. Mula ada ke kamar sakit jauh. Nyawe madiq tu kamar sakit. Boleh. Mati dah semame. Nie tegel kepeng 3 miliar. Wah, araq dengan sareq terus wah. Setutu jai dah ngoneq. Req si batur lah. Angkaq menjadi bilik tu. Tekawih kepeng. Berjuang muni ne. Awak ni mungkin dia dah kena kan. Setuju ente. Kemudian ekau kepeng berjuang. Ndeq milik anine no kepeng milik. Itu. Awak ni. Muntah tu payun merari ine tie. Kance mame tie. Laguq pelit maraq pelot saq nine tie. Ya Allah. Kepeng et harapan ndeq bau, saq depeng ndeq tao. Eh, ndaraq saq depeng ndeq tao tekawih. Saq kepeng ndeq tao tindih. Anu kan. Ndeq tao kawih ndaq saq depeng no jelas wah. Wah. Barang dia wah kesut-kesut jauh, Allahu alam. Ngono lah kan. Iya, kayu bu. Bun beseang. Kembe jambun beseang. Lasing ngunine kepelit. Apalagi saq kepeng, saq depeng ndeq tao kawih unin. Apalagi kepeng, bun beseang. Anu. Mulai harapan kepeng jari sine berjuang unin. Piaq madrasah macem. Lamun ndaraq bun anu, bu, hampir pitu unin. Kepeng ndeq bau, saq depeng ndeq tao. Harus. Seang, yang kena ni seang. Nasi kena ni bal ni masih. Anu. Ndang kanggo, Pak. Nah, ndeq milik kepeng ya, ambil kepeng sana jaga. Iya, mudah kanggo. Sejulu dia ambil. Kepeng tekanggo. Iya, bukan memang anu, pengertian. Oh, lamun mame toaq odaq, mun nine toaq jaq, ndeq sadu tan milik tetu-tetu. Laguq lamun mame toaq, nine bajang jaq, tetu temilik no. Ndaq berani aja. Itu. Nah, tetu nine milik. Nah, ya Allah, kan Syekh Zakaria, Syekh Zakaria kire-kire 80 taun umur. 80. Usaq nine 20. Iya, mun anak saq nine tie ni sian. Due anak coba. Mun mame jaq kire-kire beneq kan. Kire-kire tanak menu lah. Mun sampi toaq tebing pupaq toaq ulis keselet di gigi dia. Lamun sampi toaq tebing pupaq odaq, bagus pemangan. Bagus. Ya, ran jamu joang diriq kan. Jamu joang diriq kan. Lamun dengan toaq mame bu, nine toaq uli lelah pete jamu. Ya, lelah pete jamu. Lamun mame toaq bu nine odaq jaq, joang diriq jamu, insyaallah. No. Joang diriq jamu. Joang diriq jamu. Ya, anu pengalaman dia cerita dia ni. Dia ni. Hah? Ndak sudah meninggal. Dan istrinya. Ni ya duluan mati, anu. Syekh duluan meninggal dunia. Sudah kawin istri sekarang, masih istri sekarang. Tapi kawin dari Mekah lagi. Syekh Kanjeng Rai. Pokoknya merariq dia Mekah lagi. Lakukan bapa saya jadi tak menteri dengan. Coba dia masih sang dia milih, dia lakukan. Oh, saya jadi menteri ni. Alhamdulillah. Ah, ya, ndeq sani julu mati. Nah, jadi itulah sejarah-sejarah sama pendidikan sama lagi. Jadi banyak yang dapat ilmu yang tadi, insyaallah mudah-mudahan ada manfaatnya bagi kita semua. Amin ya rabbal alamin. Mari kita berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب فقهنا وفقه أهلنا، قرابة لنا في ديننا، مع القدر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما نرتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأغنياء أتقياء علماء. ربنا أصلح لنا كل شؤون، وأكرمنا بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون. قبل أن تأتينا الظلمات، واغفر استر أنت أكرم من ستر. ربنا يا ذا الجلال والمنن، انشر اللواء نهضة الوطن، واحفظنها دائما من الفتن، واهديا رجالها على السنن، وانصرنهم في العشايا والبكر. ربنا يا ذا الجلال والمنن، انشر اللواء نهضة الوطن، واحفظنها دائما من الفتن، وانصرنهم في العشايا والبكر. وصلاة الله تغشى المصطفى المجيد والوفاء به، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر، كفا سبحت فيها الأسرار، أروت الجيش بماء الهدير، على مآسي ومآل وآيات وباطن وظاهر، أبرأت كفا سبحت ماء الهدير، على مآسي ومآل وعلى ذريتي وباطني وظاهري، أبرأت كفا سبحت فيها الأسرار، أروت الجيش بماء الهدير، على مآسي ومآل وعلى ذريتي وباطني وظاهري، أبرأت كفا سبحت الجيش بماء الهدير، على مآسي ومآل وعلى ذريتي باطني وظاهري. يا جميلا ستر كلما، دائما أبرج لا دائما، يا غياث المستغيثين ويا قاضي الحكم إذا ما حكما، نفس الأمر علينا سرعة، إن ذا الأمر علينا عظوما. نفس الأمر علينا سرعة، إن ذا الأمر علينا عظوما. نفس الأمر علينا سرعة، علينا عظوما. واستجب منا على كرما، يا كريما أنت رب الكرماء. وصلاة الله تغشى المصطفى، من إلى الخير دعانا كرما، وعلى الآل وصحب الأدما، لمح البرق وبزغ القلما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا بعد هذا تفرقا مباركا معصوما، لا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والله الموفق والهادي إلى سبيل الرشاد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على اللهم صل على محمد. يا رب صل وسلم عليه. اللهم صل على محمد. يا رب صل وسلم عليه. اللهم صل على محمد. يا رب صل وسلم عليه. اللهم محمد. يا رب صل وسلم عليه. اللهم صل على محمد. يا رب صل وسلم عليه. اللهم صل